Pathen in phat pha eipeuvin, ivang u aphan. Natna jeh a, thina jeh a, vannoi leiset thilsoh gimnei jeh a, Pathen hou theilou mihem tamtah um jing laiyin Pathen in eiho itouna diuva lom penpen mun ilhun thei uva, ijah diuva pha penpen ho ja dinga Pathen in mun le phat eipeh jeh uvin Pathen loupina chang tahen. Nabonchauvin salam, ngailut salam kahin bol e. Tujingkah in init nu nikho thudol khanglai ten kicheh tah in lan ahin sa tauvin. Amaho jal in Pathen ithangvah uvin, Pathen in amaho jong phattheiboh jing in tin, talent kiti hi Pathen in khat cheh chu eipeuve. Ahinla, eipeh u jong nei den ding ahipoi. Iman tam lai chan a pung ahi. Pathen in ong ngei upha eipeh ho hi phat khat teng le imansah mai thei ahi. Kei jong hi Pathen in eipeh o chu kamang thei mang tapon. Tujingkah phatna khanglai ho Pathen in ong ngei tah eipeh lai uva, melpha eipeh lai uva, Pathen min loupina dinga eiho te ho isoh uva Pathen ivahchoi u hi ahi dingdol tah ahi. Pathen min loupina dingin mabana jong gunchu tah a ipan diuvin deium kasan, kakipah in tujingkah phat in adimset in aouvin a itoukhom uvin. Mi hijat lah a thusei ding hin kakisit mama jengin. Kahinkho umdan kavet le phat masa laiyin thungai sangin thusei katha nomin, tulai phat in thusei sangin thungai katha nom tan. Seina lama hin kahinkho na jou tahih in, joulou pum hijongleng houbung lamkai vaihom ho deisahna kachangin, kakipah in amaho jal in Pathen kathangvah e. Tujingkah phat jong phat chomcha mang u hite, iman sao le iman chom chu Pathen in eipui dandan in koi u hitin. Tujingkah phatna isei nom u hi, thingpel chi thum aume. Mithem hon lekha asutna kavet le, thingpel khat chu hiche hi ahi. Hiche hi ivet teng le, khat in chunglam akoh in, khat in noilam akoh in, khat in jetlam akoh in, khat in veilam akoh in. Anina dingin, hiche hi ahi, X lim ahi. Athumna dingin T lim ahi. Tujingkah phatna isei ding hi hiche ahi. Hiche thingpel hi achunglam khat in Pathen lam akoh in, khat in leilam akoh in, van le leiset akicham tai. Khat in apheilam akoh in, jetlam akoh in, veilam akoh in. Jetlam a michonse khat aumin, veilam a michonse khat aumin. Leiset chunga mihem le mihem akicham tai. Hiche sign chu hiding dan ahi. La khanglai hon asah nauva chun, O Calvary lhang gimnei tah, ati. Calvary lhang chu i ati le lhang gimnei tah ahi ham? Kithana lhang, kitolthana lhang, gu le chang, lugu hom chap dehduh a kikoina mun dan ahi. Gimnei tah matah ahi. Lhang gimnei tah chunga chun thi dan gimnei tah in Pathen Chapa athin ahi. Thi dan hi jat tamtah aume. Tulai in thi dan jat tamtah lah ahin, eihon jong sim a, sim khop set thi dan ihe uve. Leiset thilsoh dan ivet le, gal a thi thu akisei e, tui a thi thu akisei in, accident a thi akisei in, natna thi, kel a thi, huiseh goseh a thi, thi dan tamtah aume. Hiche ho jouse dan tamtah ihet jouse sang uva, thina lah a thina gimnei pen chu Pakai Jesu thina ahi ti hi mi thum in hilchetna ana bol uvin. Imti Jungla Longchar kiti mi khat in lekhabu asun in. Hiche lekhabu asutna chun mi thum min ahung ladoh in. Mi thum hon Christa thi dan agimnei la lam chom cheh aseinau asun in. Akhatna dinga chun Cicero atin. Cicero in Jesu Christa thina thu chomcha khat a aseina chun, the most cruel and horrifying death. Thina gimnei pen pen, melse pen pen chu Jesu thina ahi ti chu Cicero in ana jih ahi. Tacitus kiti pan ajih kitna chun ipi ajih nem tile, the most despicable death. Thina lah lah a jachat um pen pen thina chu Christa thina ahi ati ahi. Tulai a hi hon Christa lim thingpel chunga akikhetbeh limna ho hi ive uvin. Eiho mitvetna melse lom lom louva imu theinau khat aum in. Ipi jeh inem itile, akhoh lai lai a pon akikoipeh in, alim ive uvin. Thuseitu khat in aseina chun, Jesu Christa hi atahbeh a cross a khetbeh a aum ni a chu, akeu chang, akeu tol mong mong a khetbeh u ahi ti chu. Tunin hin mihem chu lhinglel lhasam tah ihina vangin, japi masanga ikeu tol a eikikoi ding chu thima chu lhen jo ding dan ahi. Hiche chu Christa thi dan ahi. Josephus in asut kitna lekhasuntu pan aladohna chun, the most wretched of all of dying. Thi dan lah lah a, thi dan manlhom pen pen, alulou pen tah chu Jesu Christa thina ahi ati. Mi thum in apen pen a asei u chu Christa thi chu ahi. Hiche chu khanglai hon thina lhang gimnei pen ati ahi. Hiche lhang gimnei pen chu lhang gimnei pen ahi. Pathen mi ngaidamna mun ahi. Pathen loupina chang hen. Gimnei pen pen a Pathen Chapa Jesu Christa athina chun van le lei asucham in, mihem le mihem akicham in. Tunia kichampi theilou inei uleh gelphat ngai inte. Jesu Christa thina chun akam sunga kisei jeng louvin jong alim chun ahilchen soh kei tai. Christa jal in van le lei akicham e, Christa jal in mihem le mihem akicham e. Nang kei kiti ding aum tapoi, Christa a sopi khat, insung khat ihiuve. Hijeh chun thina gimnei pen pen muna Jesu Christa athi jeh in, thi dan gimnei pen pen a athi jeh in, gimnei pen pen thu sagi aseidoh in, chuho chu chomcha chan vego ute. Amasan Pathen koma taona imang uva inge kati. Lungset thim ka Pathen, tujingkah phat phat kipa umtah neipeh uva, nalungsetna a kading uva, nagoulou dinga neisemna ding uva, nagoulou dinga lomlou kahitah nung uvin, Pathen Chapa Jesu Christa kakhel uvin athin, natonsot gouloupi dingin semin kaum uvin. Ka Pathen, kakipah uvin, koma kipa thu kasei nahi. Thina gimnei pen pen chunga, jachat um pen pen chunga, manlu lou pen pen chunga vanleng chapa, manlu pen pa, keiho lutna neilou ho a dinga nathina jal a nacha neisemna thu chomcha a kasei got u ahi. Lhagaovin neiumpi uvin lang, nathu kaseina ding sung uva thungai ding ho, asei ding keima kabonchauva nathu a chan kanei thei chehna diuva, nathu hi kachan uva phatthei neibohpeh diuvin Pakai Jesu mina ninga kahung tao ahi. Amen. Lekhabu khat hi kasim le, thingpel thahat dan, thilbol thei dan pa hi. Roman Catholic ten asut u lekhabu khat kasim e. Jesu Christa ana thi lai hin, athi jou, kum ijat jou ham khat chu hiding ahi. Rome leng vaipo hi ahung kikhel in, Nero lengpa bana Constantine kiti pan lengvai ahin pui. Constantine nu hi Helene akitin. Helene hi Pathen ngailu, Jesu Christa a kona tahsan jal a Pathen cha hi kihetchetna hinkho ahung man nung hin, cross thilbol theina thusim ho, Jesu Christa thina thusim ho hi adongkhom, adongkhom in ahile, cross hi athu a kajah keu jeng hilou, alim mong mong jong mu leng kanom lheh jeng e ati. Ahile, cross chu mu thei ahidem tia mi adoh a ahile, phat hi ache sot tah jeh in cross hi ding jong ding tapon ti. Cross chu thum kiphut ahin, tailhu kal lem lum jeng ahitan. Hoipen chu Jesu kikhetbehna hija, hoipen chu gucha mi chom teni kikhetbehna ham ti jong hi hetthem hahsa ding ahitai ati. Ahile, agel, agel a, ahile, lunggel khat hi anei. Jesu Christa chu leiya alen laiyin, mitcho elbai ho hitoh kijopna loupi tah khat anei uvin. Tuni hin koimacha dingin hethei pon tin, Jesu kikhetbehna cross chu hiche ahi ti hi phochen toh pen dingin mitcho khat kipui le aman hepen inte ati, ati. Mitcho tehsepi khat akipui in achen. Calvary lugumun a chun agachen ahile, cross ho chu miho sei bangin ana lhugam tan, abong abai in aum in. Hiche abong abai a um ho lah a chun hoipen chu Jesu thina cross hi ding ham ti hi phutchen hahsa mama ahi phat in, ama hin mitcho nu koma thu asei tan. Nang hi mitcho nahin, Jesu leiya alen laiya chu mitcho hon Jesu Christa nung ajui uva, Jesu abel uva, Jesu le thilbol theina a, achung uva thilpha anabol a, khomu theina anapeh ji ahi. Tuni jong hin, kei tahsanna a, hiche thingpel, abong abai a lum ho lah a hin, gatham lele le chun nangin hetdatna khat nei teitei dingin kagingchai ati. Ahile, hiphat chun apuiyin, cross chu agalhun uva ahile amun chu abong abai in akicheh net nut in ana um. Mitcho nu hi khomu lou ahitai, kimai le, kimai le, akhoi le, akhoi le, ahile Jesu kikhetbehna thingpel akhoi khah khah in amit ahung hai ati chu. Hiphat chun Helene chun, hiche thingpel Jesu kikhetbehna ahi ti, Pathen thilbol theina phutchetna amu phat in, thingpel chu ahung kipon, asop thengseh in, Vatican khopi a khun, mun lentah khat a hin, houin asan, hiche sunga chun Christa kikhetbehna thingpel chu akoi ati. Thingpel chu athanei thilbol theina ahi. Tunin, Jesu Christa gimnei tah a, thina gimnei pen mun a athi laiyin, huhhingna loupi pen Pathen in eipeh nau mun ahi. Hijeh a chu tuna hi, Hiche chunga kona thu hung kisei chu chomlam in ngai ute kati ahi. Amasapen tah in isimdoh nom u chu Matthew bung 27, chang 46 na chun hitin aseiyin ahi. Pakai Jesu thina gimnei penpen muna, thina gimnei penpen thoa aum laiyin, Eloi, Eloi, lama sabachthani? Eloi, Eloi kiti hi, El kiti hi Pathen min ahi. El a kona Eloi ati e. Hichu aledoh dan kha chun, Ka Pathen, ka Pathen, ibola neilhah hitam? Chulaitah Jesu Christa, Pathen Chapa, Apa toh kigamlatna kihekhalou pan, chonset jeh a thingpel chunga khaisanga aum laiya chu, Apa mai amu talou ahi. Lekha sut hon lekha asutnauva chun, Jesu Christa hi o, cross chunga molpho tah a, gimnei pen, melse pen, manlhom pen a, khaisanga aum laiya hi, Apan anung ngat ahi atiu chu. Apan amai amusah talou ahi ati chu. Apa mai mu talou, asemsa ni le lhan jong salvah ngam talou, thimpi ajin phat na chu lungkham a peng ahi atiu chu. Eloi, Eloi, lama sabachthani, ka Pathen, ka Pathen, ibola neilhah hitam? John bung 17 lam isim a ahile, amite adinga, seijuite adinga ataona a khun, He Pa, eini pumkhat ihi banga, amaho jong hi pumkhat ahi theina diuvin, amaho in nathutah chun hongin, ana ti ahi. Pumkhat ihi bangin atin. Pumkhat ahina chu chonset jeh a, Calvary lhanga chu lhekhen a um a, Pathen mai jong mu talouva lengvai a peng ahi. Koi jeh ham, nang le kei jeh? Eloi, Eloi, lama sabachthani, ka Pathen, ka Pathen, ibola neilhah hitam? Hiche laitah hi Jesu Christa hi, Apa mai mu talouva, Apan anung ngat dan a ahet tah phat na hi, lungkham a lengvai a kap a peng a um ahi. Nasem ho chun lengvai kana ogin kajah chu lhanlam pu o ahi. Hijeh chun tu jingkah phat in Pathen chun, Jesu Christa, Pathen Chapa chun nang le kei jeh in Apa toh kipumkhatna jong phat chomkhat sunga dinga Apa mai amu talou ahi. Hiche lungkhamna jeh a chu kap a peng a, Eloi, Eloi, lama sabachthani, ati ahi. Thugim neitah asei ahi. John bung 19 chang 26 ivet kit le, Mary le John thu asei kit in. Jesu Christa chun aven, Mary koma, Numei, ven nachapa chu. John koma, ven nanu chu. Mary le John chu ahina lhon kihaimil hi naisai lou. Ipi jeh a hi, hiche lai a hi, John koma chu nanu ahi ati a, Mary koma chu nachapa ahi ati a, ahet lhon lou banga chu ahi lham. Nahepouve tia asei ahipoi. Aseipeh nom khat um ahi. Ken mihem kangailutna bang hin nangni hi athah in ngailutna nei khom tauvin. Ngailutna thu asei nom hi ahi. Ngailutna thu hi, ngailutna hi ahon ikoinau mun tamtah aume. Golcha kingailutna aume, nupa kingailutna aume, nucha pacha kingailutna aumin, kho le veng phung le chang kingailutna aume. Ahinla chu jouse hi achamkim khatcha aumpoi. Achamkim penpen chu ipi ham tile, agape, Pathen in amelmate angailutna chu ahi. Pathen in Peter koma chun, nangin cho jouse sanga hi nei ngailut jo em, ati le ka ngailui, ka ngailut nang nahe. Apha jenge ati poi. Adong kit in, nei ngailut na em, ati kit le ka ngailut nangin nahe. Ahun toh e ati poi. Adong kit in, nei ngailut tahbeh ham, ati le, ka ngailut nangin nahe nai. Nangin ijakai nahe. Ipi jeh a thum vei khel khel adoh ham. Ngailutna hi, ngailutna lah a asang pen chu agape ngailutna. Pathen in amelmate angailutna. Hiche ngailutna a chu John le Mary chu athah beh a ngailutna a kijop kit diu. Amani keu jeng hilouvin, nang le kei, golcha, nucha, pacha, phungkhat changkhat, kho le veng, i mihem kibahpi, Pathen lima kisem ho jouse toh, Christa mi ngailutna i kingailut diu chu adei jeh in, Mary koma nachapa atin, John koma nanu atin. Hiche pettah chun John in anu chu a in lama apui e, ati chu. Christa thingpel chunga hin lhatdam ichang uvin, lhatdam ichan nauva chun ngailutna toh changkhom ihiuve. Pathen mi ngailutna toh. Athumna in, John bung 19 chang 28 ivet kitna ahile, Pakai Jesun, kadang acha e, ati. Kadang acha e ti dan jong hi, pom dan, gel dan tamtah um inte. Leilam mithem ho kidong hen lang hile, thisan tamtah asen tah jeh a dangchah ahi ati diu ahi. Adihna chan um inte. Tulai in mihem khat, hem le thal a lem a, thal changa thi hon, thisan tamtah asen teng ule, aduchat pen u chu tui hi nom ahi. Ahin, thisan tamtah asen jeh a, dangchah jeng ahi a le vang, tui a dang nou ding ahitai. Ahinla, Jesu Christa dangchahna chu tui a dangchah ahipoi. Lasempa chun hitin asei e, akoma Kidron vadung alongin, akoma Kidron vadung alongin, lasempa chun, Kidron vadung, nang beh thouvin lang Pakai dangchah chu kadonsah tangem? Kidron vadung in adonbutna ding thu in ajom kit in, kei jeh a dangchah hile o, Kidron tia hin kou ding ahi. Lhagao nang jeh a dangchah ahije. Christa dangchahna chu tui jeh a dangchah ahipoi. Nang le kei lhagao ngaichat jeh a dangchah ahi. Leng David chu leng Saul kicha a, gamtina bitna ding hol a akisel laiyin, atha acholin, alung agimin, agilkel adangchah in, hitin aseitai. O he Bethlehem kelkot phunga tuikul a tui chu, mi khat tou eidop peh henlang don leng kalung achimna dinge, ati ahi. Ajeh chu Bethlehem kelkot phunga chu lengte tuikul um ahi. Hiche lengte tuikul chu aduchat ahi. Hiche athusei chu asepaite ogin a ajahdoh phat uvin, asepaite hin athoh jou pouvin, sepai hangsan cheh mi thum akiteldoh uvin, gal lah atum keh uvin, acheuvin Bethlehem kelkot phunga tuikul a tui chu agadop u ahi. Ahung choi uvin, agadom uvin, Leng David chu ahung pe ahi. Leng David in aven ahile, hiche hi thisan ahi bouve, atin tol a asung lhan ahi. Vete, Leng David in thisan le hinkho, tui sih chu hinkho sanga manlu lou jo ahi ti ahet. Ajeh chu ipi ham itile, gal le tol lah a, thi le man jeng homa sepai mi thum hangsan hon agala u ahijeh in, Leng David lungthim a tui hisah talouvin, hinkho thisan ahi ati ahi. Tulai in mihem in iboipi ho hi mudan chom chom a mu theina ding aume. Khatvei jong kana sei tai ken. Achate jeh a anu kap kap, apa kap kap, mi ijat um da lou. Anu apa jeh a achate kap kap lhi soh soh ijat um da lou. Mi hangsan hon ngailutna jeh a thilbol u, twisih chu Leng David in thisan ahi atia asunlhah thei a ahile, iji ichate mitlhi, inu ipa mitlhi, mitlhi ahi iti thei phat u hitalou ham kati ahi. Leng David chun twi ducha ahi jing laiyin, twi hung kondohna pa chu avet le, hinkho a hung kondoh ahi ti amu tan. Hichun hiche hi twi ahipoi, thisan ahi ati ahi. Chuti ahile, tunia jong hi, inu ipa, icha inauvin akapipi, eikapipi jing laiya, ibol ding khat, lungki-oi tah a ibol jing uva ahile, gel phat phat ahi. Hiche hi mitlhi ahibouve, tia asunlhah phat hitante kati ahi. Pakai Jesu chun Calvary a kadang acha e ati hi, twi ducha a dangchah ahipon, lhagao ngai a dangchah ahi. Hijeh chun tu jingkah phat na hi eihon jong igel phat diu ahi. Christian thugim neitah dangchahna thu asei hi. Hiche dangchahna hi thing hon apeh thei ahipoi. Thilsem ganhing ju le van apeh thei ahipoi. Ipi jeh inem itile thilsem ju le va hon lhagao aneipouve. Pathen in eiho vang hi ahinna lhagao eipeh u ahin, eipeh u lhagao chu ngaicha a dangchah ahi. Tu jingkah phat in Pakai dangchah, dangnousahna dingin Pathen in nang le kei einga ahi ti heu hite. John bung 19 chang 30 ivet kit na ahile, akichai tai, ati. English a khu ivet le, "It is finished." Akichai tai. Thil khat ibol a ahile, ipatna, kachai tai ti theilou tamtah inei u chu eihon. Pathen in huhhingna hi Eden a kona tonsot thil a ana gon ahi. Hiche khang dungjuiya hung che, hung che, hung che a, huhhingna kondohna dinga mihem chapa naosen a hung peng a, hung khanglen a, lhachan a ahin toh a, apa lungdei subulhit dinga, michonse ho khut a pehdoh a um a, thina gimnei penpen ahung toh chun, huhhingna na katoh kachai tai. Atongpan chai ta. Tuna eiho ichan khat na um. Avel a ahung toh kitna ding la hitalou. Hijeh chun tunia hi, minu mipa ibonchauvin kigel phau hite, akichai tai. Huhhingna natoh chu kachai tai. Pakaiyin ama lama huhhingna natoh achai tan. Eihon respond ibolna dinguva chu katahsan tai, iti theilou uva ahile, hiche kichai tai ti chu eiho a dinga meaning um theilou ahi. Angana dinga, John bung 19, Luke bung 23, chang 34 na chu ivetna ahile, cross a khetbeh a aum laiya chu, akhenbeh ho a dinga, Pa koma ataona chu, He Pa, amaho hi ngaidam in, athilbol u hi ahepouve ati chu. Ajon isei uve. Pathen le mihem kingaidamna, mihem le mihem kingaidamna, cross chunga chu ngaidamna dinga Pathen in atun pa chun, kholhang asap chu, He Pa, amaho hi ngaidam. Athilbol u hepouve. Apan en a, eiho chonset jeh a, thina gimnei tah, melse tah, manlhom tah atoh lai a, eiho ngaidamna dinga apa anga taona lai ahi. He Pa, amaho hi ngaidam in, thilbol u hepouve. Tunin ngaidamna kiti hi ilah uva, kingaidamna aum teng le, kingailutna aum teng, Christa mi ngailutna kingaidam, kingailutna aum teng le, kingaidamna chu hahsa tapon ti. Ilah uva, kingaidamna phatah aum teng le, kichamna chu hahsa tapon ti. Kichamna aum teng le, koi a dinga hahsa ding ham? Ngailutna mun a chun ngaidamna aumsa ahi. Ngaidamna mun a chun kichamna aumsa ahi. Kichamna mun a chun anom chu aumsa ahi. Hiche dinga chu Pakai Jesun cross chunga thugimnei tah thi lai chana, thi lai chana asei chu, He Pa, ngaidam in. Ngaidamna dinga hung peng ahin, ngaidamna dinga hing ahin, ngaidamna dinga thi ahin, ngaidamna dinga pao ahi. Tunin ngaidam lel inei thei diuvem? Pathen in eiho eingaidamna bang bang uva eiho jong kingaidam. John bung 13 lam ivet le, thupeh thah kapeh nahiuve, ken nangho kangailut bang nangho kingailu uvin ati. Ngailutna ihin teng le ngaidamna aumsa hin tin, ngaidamna ihin teng le kichamna aumsa hitan ti. Kichamna ihin teng le khosung nom in tin, insung nom in ti. Hiche chu cross chunga Pakai Jesun athi kona thugimnei tah a alhangsap chu ahi. Luke bung 23 chang 43 ivet kitna ahile, ajet avei a mi ni kikhenbeh tenin, amani avei lama pan Jesu ahin houpin, Pathen Chapa nahile nang jong kihuh inlang, keini jong neihuh inlang itam, ati. Jesun adonbut e akiti pon, ajet lama pan adonbut in, eini hi igilou, i-engse toltha jeh a kikhenbeh ahin, aman vang imacha suhkhelna neipoi. Pakai, nagam nalhun teng neihe jing in. Vete, chonset jeh a cross le akikhenbeh pan, akikhenbehpi pa hin gam loupi anei e ti ahet chu la. Pakai, nagam nalhun teng neihe jing in. Jesun ama ahin donbut. Tuni a hi gam loupi a keima toh i-umkhom ding ahi, Pathen loupi hen lang. Cross chunga kikhenbeh pan bon, akikhenbehpi pa, vannoi in themmo achan pa, Pathen Chapa, minse tah, melse tah, gimnei tah a kikhenbeh pan, miho hetkhel lama gam loupi anei e ti ahet jeh in, nagam nalhun teng neihe jing in. Tunia keima toh gam loupi a i-um ding ahi, ati ahi. Asagina dinga, Pa, nakhut a kalhagao kapedoh e. Luke bung 23, chang 46 ma. He Pa, nakhut a kalhagao kapedoh e. Jesu Christa cross chunga anatoh jouse achai in, aseinom jouse asei in, kho agel jouse thugim nei cheh thu sagi achai. Chulah a chun nakhut a kalhagao kapedoh e. I ati le Pathen Chapa Jesu Christa apa koma chu nakhut a kalhagao kapedoh e ati ham? Pathen Chapa ahi jing laiya chu ahinkho, atahsa, abonchakei chonset jeh a Apa in chonset lhatna dinga apehdoh ahi. Phatechan ve Timothy, Pathen in nang le kei jeh a achapa eipeh hi. Achapa sanga nang le kei eingailut joh hile kilom chu la. A meaning umdan chu. Nang hinna dinga achapa thina muna apeh ngam a ahile, achapa sanga nang le kei eingailut. Ven, Pan eingailut jeh u hi itobang ham, Pathen chate eisah tauve. Pathen in hitobang loma chu eingailut ahi. John bung 6 chang 13 na khu i vet le, John bung 3 chang 16 khu i vet le. Ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi angailut ahi. Mi koi hile atahsan chan chu tonsot hinkho lou anei thei nadiu. Vannoi kiti hi Bible a i vet le, hoilai mun ham khat ahi teng le, leiset hi vannoi a asei. Hoilai mun ham khat ahi teng le, mihem hi vannoi a asei. Chea John bung 3 chang 16 a vannoi ati jong khu, hiche leipeh hilou chu, nang le kei hi vannoi a eisei chu. Hijeh chun tunia hi vannoi leiset a alim le mel a kisem tahsan chate ho mangthai louva, van tonsot gou alopi theina dinga, achonsetnauva kona lhatdohna dinga, thina gimneitah ahung sei a chu, apa khut a avel a lhagao surrender abol kit e. Tunin, He Pa, nakhut a kalhagao kapedoh e, ti hi eihon jong ihinna pumpi, lhagao pumpi, Pathen khut a kipedoh thei dingin, Pathen lamngan thulhuhna sem thei leu hen, deium lheh inte. Phat chomkhat iman nauva, isei u, ikhel nau, isei val u, alhinglel, Pathen in pha asah bang bangin chan cheh uva dingin, eisem phat peh un tin phatthei eiboh peh tauvin te.